Hürmetli oquvchilar, sizning ig'tiboringizga bir esening zarıqqanı degan Bashqort xalq әкиятінің ilk мәтнен тыңларга тәкъдим etamiz. Boron zamanda yaşagandi bir әбей менен бабай. Булганды уларның 4 балаһы. Heybet kine yaşap yatkanda әбей de, бабай да авырыша башлагандарdy. Озакта ятмаганdy, бабай дөнья коюп койганdy. Әбей hamан da авырый икән. Түшәктән калкып торып ултырырлык та хәле юк икән буның. Әсәләре шундай авыр хәлдә булһа ла, 4 балаһының исмаһам береһе уны карамай, көне-төне уйнап тик йөрөйди. Карт әсә һыуһап, тамагы кибеп, бер тамсы һыуга зар булып ятканда, береһе килеп хәлен белмәне, һыу бирмәне ди 4 моңһыҙҙың. Көн артынан көн үткән. Әбейҙең хәле көндән-көн ауырая бара икән. Бер көндө ул хәлһеҙ генә тауышы менән балаларын саҡырып алганды. Балаҡайҙарым, мин күп ятмам, донъя үҙегеҙгә ҡалыр. Шуға тиклем һыу килтереп эсереп торһағыҙсы, тип инәлгән. Мә, эс, тип береһе бер сумас һыу бирҙе лә, әсәһен онотоп, әйләнде лә уйынға тотондо ти. Көҙ еткән. Әсә һаман зарығып түшәктә ята икән. Ҡоштар теҙелешеп йылы яҡтарға китә башлаған. Шундай көндәрҙең береһендә ҡарт әсә күккә ҡарап ятты ла былай тип әйтә икән. Мин дә ошо ҡоштар кеүек бер хәсрәтһеҙ осалһам ине. Улар осалар да күл буйына ялға туҡтайҙар. Шунда туйғансы емһенеп, һыу эсеп алырҙар. Шунан тағы осоп китерҙәр, тип уйланды ти. Шулай ҡоштарға ҡарап зарығып ятһа, ҡолағына бер тауыш ишетелгәндәй була. Кил, әйҙә, беҙҙең менән ос. Ятма зарығып, осайыҡ бергәләшеп. Уға сабының баш өҫтөнә бер тун килеп төштө ти. Әсә ауырыуын онотҡан кешеләй ҡалҡып тороп шул тунды кейгәйне, ҡошҡа үрелеп, тәҙрәнән осоп сыҡты ла китте ти. Донъяларын онотоп уйнап йөрөгән балаларҙың береһе был хәлде күреп, «Әсәйебеҙ ҡошҡа әйләнеп осто!» тип ҡысҡырып ебәреүгә ҡалғандары ла иҫтәренә килде ти. «Әсәй! Әсәкәйем! Китмә! Ҡалдырма беҙҙе! Мә һыу туйғансы эс!» тип ҡайныһы сүмес, ҡайныһы күнәһәк тотоп әсәләренең артынан йүгерҙе ти. Әсәләре туҡтаманы, ергә төшмәне ти. Бары күк йөҙөнән. «Һуң инде, балаҡайҙарым, бәхил булығыҙ!» тигән моңһоу тауышы ғына ҡайтты ти балаларына. 4 малай 4 турында тәгәрәп йөрөп иланылар ти. Баштарын ташҡа бәреп, ҡанатып бөттөләр ти. Тик бик һуң булған шул. Шуға күрә әсә ҡәҙерен ваҡытында белеү кәрәк. Аҙаҡ үкенмәҫлек булһын балалар. Хөрмәтле балалар, һеҙ әле генә «Бер әсәнең зарыҡҡаны» тигән башҡорт халыҡ әкиәте тыңланығыҙ. Хәҙер башҡорт халыҡ әкиәттәренең төрҙәрен иҫкә төшөрөп үтәйек. Улар 3 төрлө. Беренсе төркөм хайуандар тураһындағы әкиәттәр тип атала. Тылсымлы әкиәттәр 2-нсе төркөмгә инә, ә 3-нсе төркөмдә тормош көнкүреш әкиәттәре хасил итә. Беренсе төркөмдөң исеме үк әйтеп тороуынса, бында хайуандар ҡатнашлығындағы геройҙар хәрәкәт итә. Ә тылсымлы әкиәттәрҙә инде мотлаҡ рәүештә йә тылсымлы әйбер булырға тейеш, йәки геройҙар тылсымлы көскә эйәләр. Бында шулай уҡ мифик заттар ҙа була. Тормош көнкүреш әкиәттәренең дә исеменән шуны белергә була. Бында геройҙарҙың йәшәйеше, көнкүреше тураһында һүҙ бара. Әле генә һеҙ тыңлаған әкиәттә ошондай һүҙҙәр осрай. Уларҙың мәғәнәләрен иҫтәрегеҙҙә ҡалдырығыҙ. Донъя ҡуйҙы. Үлеп китте йәки вафат булды. Хәсрәтһеҙ.
бер кайгыһыҙ тигән мәғәнәле. Емһенеп, ашап, туйынып алыу. Бында ҡоштар тураһында һүҙ бара ине. Әүерелеп, йәғни әсәләре ҡошҡа әүерелеп осоп китә. Әйләнеп тигән мәғәнә һалынған. Күнәк, боронғо һүҙ, хәҙер беҙ аны биҙрә тип әйтәбеҙ, һәм уның тағы ла силәк тигән мәғәнәһе лә бар. Бәхил булығыҙ тейәсәһе. Был һүҙ мәңгелеккә хушлашыуҙы аңлата. Әкиәттәге балаларға ҡылыҡһырлама йәки характеристика биреп китәйек. Был балалар ҡаты күңеллеләр, сөнки әсәләре ауырып ятҡанда 4 баланың береһе уны ҡарамай, көнө-төнө тик уйнап йөрөйҙәр. Улар моңһоҙҙар, әсәләре тураһында хәстәрлек күрә белмәйҙәр. Әкиәттә былай тип әйтелә. Береһе бер килеп, әсәләренең хәлен белмәне, һыу бирмәне. Шулай уҡ был балаларҙы белекһеҙҙәр тип әйтергә була. Әкиәт һүҙҙәр менән әйтһәк, береһе бер сүмес һыу бирмәне, әсәһен онотоп, береһе әсәһенә бер сүмес һыу бирҙе лә, әсәһен онотоп, әйләнде лә уйынға тотондо. 4-нән, был балаларға мин-минлек хас. Үҙҙәре тураһында ғына уйлайҙар. Китмә, ҡалдырма беҙҙе, тиҙәр улар. Бер әсәнең зарыҡҡаны тигән әкиәттең темаһы. Әсәнең һыу эсергә зарығып, балаларынан ярҙам көтөүе. Идеяһы. Әсәләрҙе ҡәҙерләү, хөрмәт итеү тейешлеге. Әле генә һеҙ тыңлаған бер әсәнең зарыҡҡаны тигән әкиәттең йөкмәткеһе «Йәннәт әсәйҙәрҙең аяҡ аҫтында» тигән башҡорт халыҡ мәҡәленә тартым.